Дала зоь шена везарг. Вайна тӀехь ду собаре хилар а, суннатах кхин а чӀогӀа вай тасадала дезаш хилар а. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна хазахеташ хилла шайна тӀе хало еача, халонан тӀаьххье аьтто юй хууш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Цхьа зама йогӀур ю, цу заманахь волу цхьаъ шух 10 асхьаб санна везар ву шена». Вай ду уьш, Дала мукъалахь. Вай Нохчийчохь болу гӀурабааш бу, суннатах тасабала ца буьтуш, бидӀат лелийча хӀумма а ца олу хьоьга. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀеначу суннатах тасавелча, ца туьллуш цӀе ца юьсу, новкъарлонаш йо, халонаш тӀеӀиттало, гӀариб хуьлий дӀахӀутту хьо. ГӀариб хуьлу хьо хьайн гӀиллакхашца а, амалшца а, духарца а, кхетамца а. Делан мостагӀа реза хьовса ца деза вай, уьш реза бан вай хьовсахь а, вайга уьш реза балур бац. ХӀунда аьлча Дала боху: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьуна реза хир ма бац жуьгтий а, керста нах а, хьо церан дине верзалц. Цундела Дела реза хьовса деза вай. Вайна халонаш яра я баланаш совдевллера аьлла, я хьо наха сийсазво аьлла, юха а ца волуш хьайн нийсачу некъа тӀера. ХӀай гӀариб, цхьаъ хьо сийсазван гӀоьртинехь, хьо суннатах тасавелла хилар бахьана долуш, хьо сийсаз вац хьуна. ХӀай гӀариб, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьуна: «فطوبى للغرباء», ма йоккха декъалалла ю-кх гӀурабаашна. ХӀай гӀариб, хьуна хаалахь, хьайна халонаш тӀеӀитталур юйла, хьо нийса новкъа тӀехь мел ву. ХӀай гӀариб, ахь диц ма делахь, Дала хьо зер, Цунна хьо везаш хилар дуйла, хьо зийначул тӀаьхьа хьуна толам хир буйла. Делан динах вай тасалахь, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатах вай тасалахь, Дала вайна гӀо дийриг хилар. Халонаш яра аьлла, ялсамани боьду некъа тӀера юха а ца довлуш. Дала боху Пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قل», ахь дӀаала цаьрга: «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Нагахь санна шу Дела везаш далахь, хьайна тӀаьхьа база алий. «يحببكم الله», АллахӀан дезар ду шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», шу къинош гечдийр ду, «والله غفور رحيم», АллахӀ гечдеш, къинхетаме а ву. Дала къинхетам бинчарах дойла вай. Вайна хуьлуш йолу халонаш тӀаьххье толам буй хууш собаре хила а деза вай, вай догӀмашца нислуш хила а деза вай. Дала боху: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Баккъала а Дела адамийн хьал хуьйцуш ма вац, наха шаьш шайн хьал хиццалц. Халонаш тӀеӀиттало шуна, хӀай гӀурабааш, суннатах шу тасадалар бахьана.